Kazan tahu teh bukhok song ang tong modu debrma norok nai tongal live ma TV norok nuk hangke thamji kana sara teh mung sapan kri oborok nuk hangke sudo thamji simma ka om tirok chini tipra sarok no para bisingo je leader ni tongnai rok mostankari tongnai rok flag nungi tongnai rok bujuta bai sud bai kamchilai bai khlai tongnai rok bazar huzar rogole leader nene kobangma phutangiri nugusung কিন্তু বা para bising habai naikengke thamji kadang sara teh mung sapan kri obo borok tongman di ba musing ba wak tok pun tok sob ma haisibil sa nai nila yang phunu pele kisa o wa phoni tonga phoni nunuka ha yang nukung sa kisa phunu khosidi busuk baloka obo tabo tilpar wati phaki do jagaw kalai na belena kalayo mas ma thuye bunyar mang se khari ma thuyu kalayo wa se phonjana janke busuk balo khana nai negira di ke nokri rogno boru tugiri di bata manya rogno bo batar di apti hai khlainai sarkarni kubangma snamjak tongo haibon nijin yak ni rena nangya haibon se all leader hanjangnai rok umti rogno nuktiti nugya obti rog nugya da tongba sing asa khasal manje phainu phayung gangke o parani leader nei tongnai rok borok nugya angya nugu heidiba paran parao borok kojina tongbo saimano khorok busuk sugya abo saimano nokri busuk ma tong abo saimano haipano ruya omtirong tam hanai ba thamji kajana sara tai mung sapan to tongba para hamkrai khlainen bagai kobang ma sugya rokno nainen bagai barjalena o omti bule khlaya engke tabo yang kisa phunukidi yang nogo hapna legiran pula tilpar se hamli yang ke tilpar onik balok kicik tong mokhe yang nachidi yang doglam dog naila yang nukhung dukricha tilpar sims tongshu tabu porjonto sisini tipra sarok buskango tebo kusu kawan ni wan sokangke tebo tola kelogu tigi sa tabole borok hambai sinai tabole tebo sinai rok phasinai taisa ko maya genang rok tabole lidarung bai khina ni wanso kanga taw tebo samung haime sitra khaijak man chungnugu norogo bo busuk rok balo khana balo kho markhano an chara sha yona tongo mangni alkang khang ta gang bai mangni tongo gnororon thuna busamang ni thuoron thu busa toi nyai busamang ni tioron thuo ma ba balo kha bo ta bung ya an bo sa sara jirai ko muchi no mo thima ba logi so tabo borok thimani se norong busau kara charai khu aprun thoi thangka aprun thoi kya aprun thima aprun ni nok obona aprun ni nu tabo norong logi tongman ni nok obonu logi tongman nok obonu gang yang pa no bong ni nok obo busau kara sisrai khungang ke busau kara ni tabo bini sukse 9 বছর চল তখন না নয় নং নি সুকসে 9 বছর চল তখন yang pan no 40 বছর কাকা নক তাবো ফোন সলাই জায়গা খু নরক সা সানদে না খেওছে পন সানি nya geriya gaza sani nya geriya bata bo sani nya geriya no bo sani nya geriya tam hon buni no go mang sa kha khari ma thu ulo ro no hloi mang sa jong ko no tam khaja ro sriya gaza no buni no go mang sa khari ma thu no bar wati phake bo no wati kelai jong ma kha randi bata khnor man maya rani bata bo maya sani nya kya maya ni sau norok san ki tam ni hon ulo hloi mang sau no san ka bo thipur dare na hon siro thipur dare na hon an sorry bo jaya ka sapang sriya gaza bo ta bo simang nok san ma balo khable riya gaza no norong busa khorok ni gangke tabu norok bai tong nai busu tor bai kha samung thangwan busa ma sake tam khlai samung thangu bunyaro jugali khlai bunyaro te khorok sake tai khorok sake ba bunyaro hai labaro rai saja jabo ang bainyo labara bo tai sikla sobo ko kotong bai khena khazan ta khote bukhok song norok munda musangjak nagira sidi chini tipra sarok tabule buskango tisa kaham nung sinai ni wanso kangke tebo su juche nukjago
bwskango tabule tei sasin tipra sarok kuchu kasino apti rokhni mawan sogo somoi somoya tabule borok ang agi se satok pitok hengjago sin borok naije gya nukje gya cherja gya khlaije gya para para thangane tabule kaham khaijagano agile khaije gya tabule khaijagano ni wan sogo ang onek bar ma wan sogo tabule sin leader rok kaham nungsinai nukhe tei thamchikana sara tei mung saban krei obuti rokno tabuk sini leader rok kwbangma pheleka gya mobile kotor kotor ka gya chosma ka gya biar nungmani thaglaya chuak nungman thaglaya mangso kuthungmu chalaiman thaglaya aba ke jeng nugui tongo para bising bising hap kang ke thamsi kawoinai chiri khongnan sara tei kun lama krei tipra sarongni bisingo leader tabu kwbangma jeng bazar hujarago do kaham sumjak kaham kanjak no kaham nugo para bising bisingo hongkang ke norok do hasal kwbangma jaga no obo haik tongo nukjagya nai kwbangma leader sai thangka kwbangma party ni leader sai thangka borok nugya da tongba nugo nukphano riya nijini yak ni rena nangyable nijini sud phalai burana nangya nijini rabar bagan bu phalai rena nangya सरकार से सामung narakjak tongo obuti rokni bagui kebo school ma thangyang kangkhai school ma poriyang tongkhai school porinani bagui subidar khlairo kam chlai samung nungmung khlai bata manjarokno batar di hnani sawo nok manjarokno je nokri rokno nokru di hnani awo bo unko sarkar bai samung narakjak tongo inkhe borok no nogrunani kaisarunani tamungjak ba obo nainila wa pura phonjak o wa pura phone sto musi konan ekdom wa ko phone mapsa kaijaka mang ni kaisa tai mang ni kaya khu te mang nei nung bain tongona ang bai tong obo do kisi kising misi wa wo do wati phaki tikiya go wati phaking ke nor tam khlaisa wati phake ka bunyoro khari ma thu bunyogo ko hordi bro phaking ke tam khlainsa hodi propam basai ma kharo bakhati iya wati ke lai bai nobar phayoro tongmaya ke norong logi thimen bisro balkhana o ma logi thimani 40 roka khana 40 bosorok na u 40 bosor thesini sigang onnok na afrun thika tong pham kwbangma bosor 30 40 bosor nor onnogo tong phake tabu khungkangkhe ekdom hamchukliya berani phano tilparni phano kuno borok tongjani moto nungliya abo de norok poriskar khe nukha ke bwsamang nei tiyum tirogo tongnani abo belai khen kosto ongkha inke bata randi bata rok khungkangkhe norok bahai rok maya randi bata bo randi bata bo maya na brodi himni samani ba certificate tikla jin bo sayin ka apro ba certificate jora se kering kang bor karinya rang nasa abai maya bata bo boys ko ni ri ka 60 bosor ka ya ni ri ya kun phan maya barong bar saranya ke khlai ri ba jano bata noi rusuri ya ga jang ka ba tam khai tong sai ko ha ke no din bi khari ke sai tong a jata an sorry bo hamyang ka ba buni hai bisi ka khazan ta hote bukhukso onnogo busa khorong ne tuine tongnani wati phuru belekhin kosu tak do wati season te phaine borok tangai mankhe do tangai na khamu abo je singte borok no singna ba nangliya busa sikla tuine ke phana nogo umti nogrogo thuna musungya tilpar kisik misik wa phonjak jaga rogo ekdom sugyani bagui no opti heke matong kebo tong thogui hordi borok wati phaipuro khariya hediba buma busuk bukhai yogoi tongna busano bisina kahamu muthunani busuk musungoi tongna kaham sarran kaham muthunani nok wati phan phaiteng nobor phan phaiteng busa basana nangi jatke muthunani nirijai kutung sumoi kaham ke sarane busuk musungoi tongkhana haiphan maya tabu kaka song norong logi do thimani balukha tak busa khorok ningye tei busa khorok ni je kairikha tei khorok ni de norok bai tongkho borok no norok par khanya nangnai जों जेता नाय तंनाय रक जों बासै किसे मिसा borok no chuba laikhangke tamo norokba borok no jodin chubano musung khangke norano call khlaidi nor jodin musung khangke ba borok tin simi phano tangoi nai bera tin nukhung tin amsike phano boro o wati kati drop
borok ma tongthung norok chubano musong khangke ano call khlai di ani phone number 6009036356 oro no rijak tongo borok no chubano musong khangke omunan Google Pay number bo norok chubano musong kha ano call khai di bani bung ge sar sidi an bu mugli de broma para hangkangke bo konai koloni para ni sin jago na konai koloni para hangkangke no borok ro phainam phainai ke tinin baga sing lachinai jotonon hambai